Bonsoir, je suis heureux que tu sois là. Ce moment, c'est une pause rien que pour toi. Installe-toi confortablement et laisse l'histoire de ce soir t'envelopper. Comme une couverture chaude dans la nuit, et si tu veux retrouver ce voyage chaque soir, abonne-toi simplement. La ville reposait sous une nuit claire, les façades retenaient un peu de la chaleur du jour, mais déjà la fraîcheur enveloppait chaque pierre, chaque toit, comme un voile apaisant. Adrien marchait seul, ses pas glissaient sur les dalles, effleurant de petites flaques où la lune posait des éclats d'argent. Il n'avait pas d'heure précise, seulement le besoin d'avancer, lentement, comme pour accompagner la nuit elle-même. Le silence de la ville n'était pas vide. Une enseigne de cuivre oscillait doucement. Une fenêtre restée ouverte projetait une lueur dorée. Au loin, une horloge sonna 2 notes, puis se tut. Adrien inspira profondément. Un parfum discret flottait. Ses épaules se relâchèrent sans qu'il y pense. Il avait l'impression de flotter un peu, entre veille et rêve. Un chat traversa la rue. Adrien sourit brièvement, reprit son chemin, heureux de ce signe minuscule. Au détour d'une place, il choisit une ruelle inconnue. Elle paraissait ordinaire, étroite, pavée d'ombre. Pourtant, un détail le retint. La lumière y semblait plus claire, comme filtrée par une eau invisible. Les murs vibraient d'une lueur ténue, presque imperceptible. Adrien s'arrêta. Ses doigts touchèrent la pierre tiède, et il perçut un froissement très léger, semblable au souffle d'un linge qu'on déploie. Il eut l'impression d'être attendu. Il franchit le seuil de la ruelle. Ses pas n'avaient plus d'écho, absorbés par la pierre. L'air paraissait plus limpide, plus transparent. Sa poitrine s'élargit d'elle-même et son souffle trouva un rythme lent, profond, presque apaisé. Adrien effleura un mur de la main. La pierre vibrait comme une corde prête à chanter. Un frisson doux remonta le long de son bras. Il s'arrêta devant un ancien réverbère. Le verre de la lanterne contenait une poussière d'or qui palpitait doucement. Pas une flamme, pas une lampe ordinaire, plutôt comme une minuscule constellation enfermée. Adrien sourit de nouveau, surpris de sentir une joie simple, sans raison. Il ferma les yeux un instant. Le silence vibrait autour de lui, comme une respiration. Lorsqu'il les rouvrit, la poussière d'or avait dessiné une forme fugitive, une comète minuscule, filant entre 2 points lumineux. Puis, le dessin se dissipa, remplacé par l'éclat calme de la lanterne. Adrien sentit qu'il n'y avait rien à comprendre, seulement à suivre. La courbe de la ruelle disparaissait derrière l'ombre, mais tout en lui savait qu'elle ne menait pas à une simple rue. C'était un passage, un seuil vers autre chose. Il pose une dernière fois la main sur le métal tiède du lampadaire. Une chaleur douce s'y répandit, comme une promesse. Le souffle de la nuit caressa son visage. Adrien sourit encore, leva légèrement le menton et fit un pas vers la courbe invisible. Adrien franchit le pas. Le réverbère resta derrière lui, comme un veilleur discret. La ruelle s'ouvrait devant lui, étroite, mais étonnamment claire. Les murs semblaient refléter une lumière douce, sans qu'il puisse en deviner la source. Il leva les yeux, aucune lune visible, juste un ciel profond, comme lavé, et pourtant, chaque pavé sous ses pieds brillait d'un éclat discret, comme si quelqu'un les avait polis à la main. Un parfum léger flottait dans l'air, mélange de cire chaude et de fleurs fanées. Une odeur ancienne, familière, sans qu'il puisse la nommer. Elle se mêlait au silence, donnant à la ruelle une présence presque vivante. Adrien avançait lentement. Il sentait ses pas absorbés par la pierre. Pas d'écho, pas de bruit sec, seulement une impression de glisser doucement, comme sur une trame invisible. À mesure qu'il progressait,
La ruelle vibrait d'une énergie discrète, pas une vibration réelle, plutôt une résonance, comme si chaque pierre retenait un souffle, prêt à se libérer. Il avait l'impression d'entrer dans un lieu qu'il attendait depuis longtemps. Un bruit léger monta alors. Adrien s'arrêta. Le souffle reprit, plus clair cette fois. Il ne venait pas du vent, il venait de devant. Il reprit sa marche. La ruelle s'élargissait peu à peu, s'arrondissant vers une ouverture qu'il n'apercevait pas encore. Mais chaque pas portait la promesse d'une découverte. Adrien se sentit soudain étrangement calme, comme si son corps comprenait mieux que lui la raison de cette errance nocturne. Il effleura un mur de la main. La pierre vibrait légèrement sous ses doigts, comme une corde fine prête à chanter. Un frisson lui remonta le bras, doux, presque rassurant. Plus il avançait, plus la lumière changeait. Elle n'éclairait pas comme une lampe, mais baignait l'espace d'une clarté argentée. Ses épaules se détendirent encore, son souffle ralentit. Il lui sembla qu'il aurait pu rester là, à marcher, sans jamais vouloir arriver. Puis, au détour d'une courbe, un éclat doré apparut. D'abord minuscule, puis plus vif. Adrien se figea, le cœur étonnamment léger. La ruelle, jusque-là silencieuse, portait désormais une rumeur discrète, des voix feutrées, des rires étouffés, un murmure de foule, paisible, comme si un rassemblement secret se déroulait derrière la prochaine arche. Adrien ferma un instant les yeux. Son corps, sans qu'il le décide, s'accorda à ce rythme. Ses mains se détendirent, sa nuque s'inclina. Il se sentit bercé par un mouvement invisible, presque hypnotique. Quand il rouvrit les yeux, l'éclat doré se mit à vibrer doucement, tel un phare intime. Il comprit qu'il approchait du seuil. Derrière, il y aurait autre chose. Pas une autre rue, pas un simple carrefour, un lieu caché, un lieu qui n'existait que pour ceux qui le trouvaient ainsi, sans l'avoir cherché. Il fit encore 3 pas. Le murmure s'amplifia légèrement. Non pas un vacarme, mais une marée douce, pleine de promesses. Adrien pose la main sur son torse. Il sentait battre son cœur, non pas vite, mais profondément, comme si chaque pulsation résonnait avec la pierre. Il inspire, laisse l'air clair remplir ses poumons. Ses lèvres s'étirèrent en un sourire bref. Il se tenait au seuil. Devant lui, une arche discrète ouvrait la voie. Derrière, un éclat d'or mouvant, des lumières qui palpitaient comme des étoiles suspendues. Adrien sut, sans aucun doute, qu'il était arrivé à l'entrée d'un autre monde. Un marché, mais pas de ceux qu'il connaissait. Un marché féerique où la nuit semblait elle-même vendre ses fragments. Il ferma les yeux une dernière fois avant de franchir le passage. Un souffle parcourut la ruelle, léger comme une caresse, et tout, dans ce souffle, disait qu'il ne reviendrait pas les mains vides. Adrien franchit l'arche. La pierre froide disparut derrière lui et un souffle tiède lui caressa aussitôt le visage. La lumière changea. Elle n'était plus argentée mais traversée de reflets dorés, comme si l'air lui-même contenait des étincelles en suspension. Il découvrit une vaste place. Elle semblait flotter hors du temps. Les contours n'étaient pas nets, comme enveloppés d'une brume douce, mais chaque détail, proche, brillait avec intensité. Au sol, les pavés reflétaient des lueurs mouvantes, semblables à de petites étoiles piégées dans la pierre. Adrien s'arrêta, le souffle court, non pas par peur, mais parce que tout en lui voulait s'imprégner de cette vision. Il laissa ses épaules tomber, son corps se relâchait un peu plus, comme si cette place l'accueillait avec bienveillance. Des étals s'alignaient en cercle, mais ce n'étaient pas des étals comme dans les marchés connus, point de légumes, ni de tissus, ni d'épices. Les marchands proposaient autre chose, des lumières, sous des voiles translucides, des fioles brillaient doucement,
Certaines vibraient d'une clarté bleue, d'autres pulsaient d'une lueur dorée, et d'autres encore diffusaient une brume argentée qui semblait s'évaporer dans la nuit. Adrien s'approcha. Un souffle discret montait de chaque fiole, comme si elle respirait. Il en vit une s'illuminer davantage quand il passa près d'elle, comme si elle avait reconnu sa présence. Il tendit la main mais n'osa pas toucher. Des silhouettes erraient entre les étals, mais tous avaient le même air serein, comme si la lourdeur du monde s'était effacée à leur entrée. Ils marchaient lentement, échangeaient des sourires discrets, parfois levaient les yeux vers le ciel, un ciel immense, plus vaste que tout ce qu'Adrien avait jamais vu. Il n'était pas noir, mais constellé de nappes lumineuses, comme si des galaxies entières se déployaient à portée de regard. Adrien leva les yeux longtemps. Ses paupières se firent lourdes, mais il ne voulait pas fermer les yeux. C'était trop beau, trop vaste. Un souffle de paix descendait de ce ciel, comme un tissu invisible qui se posait doucement sur ses épaules, apaisant chaque muscle, chaque pensée. Il reprit sa marche. À mesure qu'il avançait, il distinguait de nouveaux trésors. Un marchand tenait dans ses mains une petite cage ouverte. À l'intérieur, ce n'était pas un oiseau, mais une boule de lumière qui battait comme un cœur. Une vieille femme lui offrit un sourire, puis libéra la boule qui s'éleva dans l'air, éclatant en une pluie de poussière dorée avant de disparaître. Plus loin, un autre étal présentait des miroirs, mais dans ces miroirs, Adrien ne voyait pas son reflet. Il y voyait des paysages, un rivage calme, une forêt de pins bercée par le vent, un champ de fleurs au crépuscule. Chaque miroir semblait contenir un souvenir qui n'était pas le sien, mais qu'il reconnaissait pourtant avec une tendresse étrange. Adrien inspira profondément. Ses poumons se remplirent de ce parfum discret qui flottait partout, mélange de fleurs de nuit et de bois anciens. Il se sentit léger, comme si une partie de lui avait quitté ses épaules, le rendant plus libre. Un rire d'enfant retentit non loin. Adrien se tourna et vit un petit garçon courir entre les étals, tenant dans ses mains une étoile minuscule qui brillait comme une luciole. L'enfant leva les yeux vers lui, croisa son regard, puis disparut derrière un rideau de brume. Adrien resta immobile un instant. Il comprit que ce marché n'était pas seulement un lieu d'objets étranges. C'était un lieu où les rêves prenaient forme, où les souvenirs perdus se rendaient visibles, où chacun trouvait une lumière qui lui appartenait. Son cœur ralentit. Sa respiration devint douce, régulière. Ses pensées, d'ordinaire agitées, se dispersèrent comme la poussière dorée dans l'air. Il ne cherchait plus à comprendre. Il voulait seulement rester là, se laisser bercer par la lenteur de cette nuit. Les voix des marchands se mêlaient au bruissement du ciel, pas des voix fortes, mais des chuchotements doux, presque des berceuses. Adrien sentit ses paupières s'alourdir. Il cligna des yeux, inspira encore une fois. Il sut qu'il avait franchi un seuil dont il ne reviendrait pas tout à fait le même. Adrien avança entre les étals. Chaque pas semblait absorber une part de son agitation, comme si le sol lui-même lui prenait doucement son fardeau. Il marchait lentement, les bras relâchés, la nuque souple, presque comme s'il avait toujours appartenu à cet endroit. Un marchand leva les yeux vers lui. C'était un vieil homme au manteau sombre, le regard profond mais clair. Ses mains tremblaient légèrement, mais quand il saisit une fiole sur son étal, elles devinrent soudain sûres et précises. La fiole contenait une brume argentée qui semblait respirer. Elle se gonflait puis se rétractait, comme le souffle régulier d'un dormeur paisible. Adrien s'arrêta fasciné. La fiole brillait davantage à son approche, comme si elle l'attendait. Le marchand la lui tendit sans un mot. Adrien la prit entre ses doigts. Elle était tiède, presque vivante. Un frisson parcourut ses bras,
puis glissa jusqu'à sa poitrine. Son souffle se ralentit aussitôt, profond, paisible. Il ferma les yeux quelques secondes. Derrière ses paupières, il vit apparaître un paysage, un champ d'herbe haute, sous un ciel d'été. Le vent y passait doucement, étirant les tiges comme une vague. L'air y était chaud, chargé de pollen, et son corps entier se détendit à ce simple souvenir inventé. Il n'avait jamais vu ce champ, et pourtant, il lui était étrangement familier. Quand il rouvrit les yeux, la fiole brillait encore plus fort. Adrien sentit ses épaules s'alourdir agréablement, comme après une longue marche au soleil. Le marchand lui sourit sans rien dire et referma la main sur la fiole pour la remettre à sa place. Le souffle argenté s'éteignit doucement, comme une lampe que l'on couvre. Adrien resta un moment immobile. Il avait l'impression qu'un fragment de ce chant était resté en lui, logé quelque part dans sa poitrine. Il inspira lentement et laissa la sensation s'installer, douce et stable. Il reprit sa marche, plus lent encore. Ses yeux se posèrent sur un autre étal. Ici, ce n'étaient pas des fioles, mais de petits tissus suspendus comme des voiles. Chaque tissu diffusait une lueur différente, bleu tendre, or pâle, violet profond. Il bougeait très légèrement comme agité par un vent invisible. Adrien tendit la main vers l'un d'eux. Un voile bleu effleura ses doigts. Il eut aussitôt l'impression que son souffle se ralentissait encore, comme si l'air s'épaississait autour de lui. Ses paupières se firent lourdes. Il ferma les yeux et entendit le bruit discret d'une rivière, un clapotis régulier, simple, apaisant. Il resta ainsi quelques instants, bercé par cette musique intérieure. Quand il rouvrit les yeux, le voile s'était calmé. Il se balançait à peine, comme si l'instant de connexion avait suffi. Adrien sentit sa nuque plus souple, ses mains détendues. Il sourit doucement, reconnaissant. Un peu plus loin, une femme âgée se tenait debout devant un étal sans objet. Devant elle, seulement une table vide. Mais dans l'air, juste au-dessus, flottaient de petites étincelles dorées, comme des graines de lumière. La femme leva une main, et l'une des étincelles se posa sur sa paume. Elle souffla dessus, et l'étincelle s'éleva de nouveau, disparaissant dans la brume. Adrien s'arrêta devant elle. La femme inclina la tête et désigna l'espace vide de la main. Il comprit sans qu'elle parle. Ce qu'elle offrait n'était pas un objet. C'était un instant, un souffle à recueillir, une lumière à sentir. Adrien tendit la main. Une étincelle se posa dans sa paume. Elle vibra doucement, chaude comme une braise minuscule. Il referma ses doigts, inspira et sentit aussitôt son cœur se calmer encore. La chaleur descendit dans son bras, puis dans sa poitrine. Il ferme les yeux, il vit alors un autre souvenir, celui d'une nuit lointaine où il observait le ciel en silence. Il se rappela la paix de ce moment, la lenteur du temps, la certitude étrange que la nuit veillait sur lui. Un sourire étira ses lèvres, la chaleur s'apaisa, puis s'éteignit doucement. Quand il rouvrit les yeux, l'étincelle avait disparu. La femme lui adressa un regard tendre, comme une grand-mère rassurée de voir son petit-fils trouver enfin le repos. Adrien baissa la tête légèrement, en signe de gratitude. Puis il reprit sa marche, entouré par la rumeur paisible du marché. Ses pas étaient de plus en plus lents, sa respiration de plus en plus calme. Il avait l'impression d'être guidé non pas par ses yeux, mais par un fil invisible. Le marché s'ouvrait encore devant lui. Chaque étal semblait promettre une rencontre, une révélation douce. Mais Adrien n'avait plus besoin de chercher. Il savait qu'il était au bon endroit, qu'il trouverait, sans rien presser, ce que la nuit voulait lui offrir. Adrien s'était enfoncé un peu plus loin dans le marché. Les voix, derrière lui,
s'était atténué comme une mer lointaine. Ici, le silence dominait à nouveau, mais ce n'était pas un vide, c'était un silence plein, tissé de présences invisibles, comme si le lieu retenait son souffle. Devant lui, un étal solitaire s'ouvrait sous une arche de bois ancien. La table, très simple, était recouverte d'un tissu sombre. Au centre, une seule chose reposait, une sphère lumineuse minuscule, posée sur un petit socle de pierre. Adrien s'approcha lentement. La lumière de la sphère n'était ni dorée, ni argentée. Elle semblait changeante, oscillant entre bleu pâle, or tendre et reflets laiteux. Elle battait doucement comme un cœur endormi. Il s'arrêta devant elle. Ses mains restaient immobiles, mais son corps entier paraissait attiré. Il sentit sa respiration ralentir, profonde, régulière. Ses épaules se détendirent encore et une chaleur discrète monta dans sa poitrine. Tout son être comprenait qu'il ne s'agissait pas d'un objet comme les autres. Un vieillard apparut alors derrière l'étal. Il ne parle pas. Ses yeux étaient calmes, brillants de la même lumière que la sphère. Il inclina simplement la tête, comme pour donner la permission. Adrien leva ses mains. Il hésita une seconde, puis prit délicatement la sphère entre ses paumes. À son contact, un frisson parcourut ses bras. La sphère vibra légèrement, puis sa lumière se fit plus vive, comme si elle s'était réveillée. Adrien ferma les yeux. Immédiatement, des images surgirent, non pas des souvenirs précis, mais des sensations, le parfum de la pluie d'été, le bruissement d'une page tournée dans le silence, un éclat de rire ancien, perdu quelque part dans la mémoire, et, au milieu de tout cela, un apaisement profond, comme une main invisible posée sur son épaule. La sphère pulsa de nouveau. Son souffle s'accorda à ce rythme. Chaque pulsation descendait dans sa poitrine, puis se diffusait dans ses bras, jusque dans ses mains. Son corps entier se détendait, comme si chaque muscle se souvenait de la paix. Quand il rouvrit les yeux, le monde avait changé autour de lui. Le marché paraissait plus lointain, plus flou. La sphère éclairait tout à elle. Adrien avait l'impression de tenir une étoile, une vraie, dans ses mains. Le vieillard sourit. Ses lèvres bougèrent enfin, mais sa voix était si basse qu'elle semblait plus pensée que dite. « Elle est à toi » murmura-t-il. Adrien baissa les yeux vers la sphère. Il n'avait pas demandé, mais il comprit que ce don n'était pas un hasard. Cette lumière, il ne la rapportait pas comme un objet, il la rapportait comme une part de lui-même retrouvée. Il serra doucement les paumes. La sphère se rétracta lentement, devenant plus petite, puis glissa à travers sa peau, disparaissant dans sa poitrine. Adrien inspira vivement. Surpris, mais aucune peur ne vint, seulement une chaleur diffuse, logée dans son cœur, une certitude nouvelle, paisible, stable. Il leva les yeux, le vieillard avait disparu, l'étal aussi. Seul restait l'éclat intérieur qui rayonnait doucement à travers sa peau. Adrien fit un pas en arrière. La place devant lui semblait différente. Moins de brume, plus de clarté, comme si ce qu'il portait en lui illuminait désormais l'espace. Il resta ainsi quelques instants, immobile, son souffle tranquille, ses pensées apaisées. Il savait qu'il n'avait plus besoin de chercher. Le marché n'était plus à visiter. Il était en lui désormais logé dans cette étoile silencieuse qui battait au creux de sa poitrine. Alors, lentement, Adrien tourna le regard vers l'arche par laquelle il était venu. Elle brillait d'une lueur dorée, comme une promesse d'issue. Il comprit qu'il était temps de repartir, non pas parce qu'on l'y poussait, mais parce que le marché avait déjà offert ce qu'il devait donner. Il inspira longuement, ferma les yeux et se laissa guider par ce souffle intérieur. Chaque pas qu'il ferait, désormais,
serait accompagné de cette lumière douce. Et dans le silence de son cœur, Adrien entendit une phrase qui ne venait de nulle part. « Tu n'es jamais seul ». Un sourire vint doucement effleurer ses lèvres. Il se remet en marche. Adrien marcha encore un peu. Il n'avait plus besoin de regarder où il allait. Son corps avançait de lui-même, guidé par une lumière qui n'était plus autour de lui, mais en lui. La brume du marché s'était dissipée. Les contours des étals, autrefois nets et brillants, s'éloignaient comme des silhouettes effacées. Tout paraissait moins matériel, comme si l'espace lui-même se dissolvait peu à peu. Et pourtant, Adrien n'éprouvait aucune inquiétude. Au contraire, il sentait une paix profonde, dense, s'installer dans chaque fibre de son être. Il pose une main sur sa poitrine. Sous ses doigts, la chaleur douce pulsait encore, non pas brûlante, mais stable, comme un foyer intérieur qui ne s'éteindrait plus jamais. À chaque pulsation, son souffle s'accordait lent et régulier. Il inspira, expira, et tout son corps sembla s'ouvrir à cette cadence. Autour de lui, la place devint une mer de clarté. Il n'y avait plus vraiment de pavés, ni de murs, seulement une surface douce, semblable à une eau calme. Chaque pas qu'il faisait naître de petites ondes lumineuses qui se diffusaient autour de lui. Il s'arrêta un instant et ferma les yeux. Aussitôt, les images revinrent, le champ d'herbes inventé, la rivière paisible derrière le voile bleu, l'étincelle dorée qui l'avait ramené à une nuit lointaine. Et maintenant cette sphère, devenue lumière intérieure, tout se rassemblait en lui, comme si les fragments dispersés composaient désormais une seule étoile. Il sourit doucement. Il n'avait pas cherché cela. Il n'avait même pas su qu'il en avait besoin. Et pourtant, c'était là, une certitude paisible, enracinée dans sa poitrine. Lorsqu'il rouvrit les yeux, une silhouette se tenait devant lui. Il reconnut l'enfant qu'il avait aperçu plus tôt, celui qui courait avec une étoile minuscule dans les mains. L'enfant le regarda en silence, ses yeux brillants comme deux perles de nuit. Puis il tendit la main, paume ouverte. Adrien baissa les yeux et vit que, dans sa propre paume, une petite lueur s'était formée, comme un éclat détaché de la lumière qu'il portait en lui. Il s'accroupit doucement et déposa la lueur dans la main de l'enfant. Celui-ci referma les doigts, sourit et disparut aussitôt dans la clarté environnante, comme absorbé par la lumière. Adrien resta un moment immobile, ses mains posées sur ses genoux, respirant calmement. Il comprit que ce qu'il avait reçu n'était pas seulement pour lui. C'était une lumière qui pouvait circuler, se partager, un souffle qu'on offrait, un fragment qu'on transmettait. Il se releva lentement. La brume autour de lui vibrait d'une rumeur discrète, comme si le marché tout entier avait approuvé ce geste. Il ne voyait plus les marchands, ni leurs étals, mais il sentait leur présence, diffuse, bienveillante, comme des murmures invisibles qui accompagnaient ses pas. Le sol se transforme encore. Il n'y avait plus de pavés ni d'ondes, seulement une clarté douce, étendue à perte de vue. Adrien marche dessus comme on marche dans un rêve, sans résistance, sans poids. Il leva les yeux. Le ciel, immense, se rapprochait peu à peu. Il n'était plus noir, mais constellé de traînées lumineuses, comme des rivières d'étoiles, en mouvement lent. Certaines descendaient doucement vers lui, s'effaçaient au contact de sa peau, comme pour lui rappeler qu'il faisait désormais partie de ce ciel. Adrien ferma les yeux encore une fois. Il n'avait pas peur de se perdre, il savait que le marché ne s'effaçait pas. Il changeait seulement de forme, devenait intérieur, et il savait qu'il pourrait y revenir chaque fois que son souffle se calmerait, chaque fois que son cœur chercherait la paix. Il inspire profondément.
Son corps s'alourdit légèrement, non pas d'une fatigue, mais d'une détente complète. Ses épaules tombèrent, ses mains se relâchèrent. Il resta debout, immobile, bercé par la respiration lente du lieu. Quand il rouvrit les yeux, il aperçut au loin une arche dorée, semblable à celle par laquelle il était entré. Elle brillait doucement, comme une promesse. Adrien comprit que le moment approchait. Il n'était pas encore tout à fait temps de partir, mais déjà, le chemin se dessinait. Il sourit, posa une main sur son cœur et se remit en marche. Chaque pas, désormais, était accompagné par la certitude d'une lumière intérieure qui ne s'éteindrait jamais. Adrien avançait lentement vers l'arche lointaine. Sa main reposait toujours sur sa poitrine, là où la sphère avait disparu. Autour de lui, le marché se dissolvait peu à peu. Les silhouettes s'étaient effacées, mais parfois, entre deux pas, il croyait percevoir un éclat furtif, un voile bleu qui frissonnait, une étincelle dorée qui s'élevait dans l'air, une fiole argentée qui respirait encore. Rien de tout cela ne restait vraiment, et pourtant, tout semblait vivre en lui désormais. Il marcha encore, ses pas lents, ses pensées calmes. Il ne cherchait plus à retenir l'image des étals, ni à comprendre ce qu'il avait vu. Il se laissait simplement porter avec la certitude étrange que le marché n'avait jamais été un lieu extérieur. Il était une part de lui, révélée seulement dans le silence de la nuit. La brume devint plus épaisse, comme un voile qui retombait doucement. Elle ne l'enveloppait pas d'opacité, mais d'une lumière douce, semblable à la lueur d'un matin avant l'aube. Adrien inspira profondément. Ses poumons se remplirent de cette clarté tiède, et il eut l'impression que chaque cellule de son corps en était nourrie. Soudain, un bruit discret s'éleva. Non pas un bruit brusque, mais une musique presque imperceptible, comme si le marché, avant de disparaître, lui offrait une berceuse. Adrien ralentit encore. Il tendit l'oreille. C'était un enchevêtrement de sons délicats, le clapotis d'une rivière, un souffle de vent, un rire d'enfant, le froissement d'un tissu. Chaque fragment sonore se mêlait au suivant, formant une harmonie douce, si subtile qu'elle ressemblait presque au silence. Il ferme les yeux pour mieux l'écouter. Ses bras se relâchèrent entièrement, ses épaules s'abaissèrent, ses lèvres esquissèrent un sourire calme. C'était une musique qu'il aurait pu écouter éternellement, non pas avec ses oreilles, mais avec son corps tout entier. Quand il rouvrit les yeux, l'arche dorée se rapprochait. Elle brillait plus intensément, comme un phare intime. Mais Adrien ne se pressait pas. Chaque pas qu'il faisait semblait étirer le temps, comme si le marché voulait lui offrir encore quelques instants avant de s'effacer tout à fait. À mesure qu'il approchait, il eut l'impression que le sol changeait sous ses pieds. Les pavés disparurent. À leur place, une surface lisse, presque transparente, qui reflétait le ciel. Il avançait comme sur une eau immobile, et son propre reflet se mêlait aux traînées d'étoiles au-dessus de lui. Il s'arrêta une dernière fois. Il leva les yeux vers ce ciel infini, strié de lueurs mouvantes. Il n'avait jamais rien vu d'aussi vaste, d'aussi proche, d'aussi intime à la fois. Et il sut dans cet instant suspendu que ce ciel n'était pas seulement au-dessus de lui, il était en lui aussi. Chaque étoile, chaque éclat, chaque fragment de lumière s'était logé dans son souffle. Il inspire profondément. Ses paupières se firent lourdes. Il resta debout, immobile, comme un veilleur paisible au milieu d'un espace qui disparaissait peu à peu. Puis, il reprit sa marche vers l'arche. Les pas devinrent plus doux, presque silencieux. Il avait l'impression de flotter dans un rêve. Quand il arriva à quelques mètres de l'arche, il s'arrêta encore. Un souffle d'air tiède passa sur son visage, semblable à une caresse. Et dans ce souffle, il crut entendre de nouveau la phrase
qu'il avait déjà perçue dans son cœur. « Tu n'es jamais seul ?» Il ferme les yeux. La phrase vibrait en lui, claire, indestructible. Il sut qu'il n'aurait pas besoin de revenir ici pour l'entendre. Elle était désormais inscrite en lui, comme une étoile fixe dans la nuit. Il rouvrit les yeux et fit un pas sous l'arche. Aussitôt, le marché disparut derrière lui. La brume se referma doucement, effaçant les silhouettes, les lumières, les murmures. Seul resta le silence de la ville, clair et calme. Adrien inspira une dernière fois la tiédeur de ce lieu invisible, puis il franchit complètement le passage. Ses pas retrouvèrent la pierre froide des ruelles ordinaires, mais son corps, lui, était encore enveloppé de la chaleur douce du marché. Il jeta un dernier regard en arrière. La ruelle n'était plus qu'une rue étroite, ordinaire, aucune arche, aucun éclat doré. Et pourtant, Adrien savait. Il savait que ce marché ne disparaissait jamais vraiment. Il reviendrait chaque fois que son souffle ralentirait, chaque fois que son cœur s'ouvrirait au silence de la nuit. Alors, il reprit sa marche. La ville dormait encore. Les façades retenaient leur fraîcheur. Une enseigne de cuivre oscillait doucement. Un chat traversa la rue, sa silhouette fine découpée dans l'ombre. Adrien sourit en le voyant, car désormais, tout, même dans la simplicité d'une rue déserte, lui rappelait qu'une lumière veillait en lui. Il avança encore quelques pas, ses mains ouvertes, ses épaules souples, son souffle calme, et chaque pas, désormais, portait l'éclat silencieux d'un marché qu'il n'oublierait jamais. Adrien avançait dans la rue silencieuse. Le marché avait disparu derrière lui, mais sa présence restait inscrite dans chaque fibre de son corps. La lumière douce qu'il portait dans sa poitrine battait toujours, régulière, comme une braise calme qui ne s'éteint pas. Il leva les yeux vers le ciel. Il ne voyait plus les rivières d'étoiles immenses qui s'étaient déployées au-dessus du marché, mais le ciel nocturne, simple, familier, paraissait différent, plus vaste, plus accueillant. Chaque étoile semblait briller d'un éclat plus net, comme si sa vision intérieure avait changé leur lumière. Il marcha encore, lentement. Ses pas résonnaient à peine, absorbés par la pierre tiède. La ville n'était pas vide. Elle respirait à sa manière, dans le silence des toits endormis, dans le froissement léger des rideaux qu'un souffle nocturne agitait derrière une fenêtre. Adrien inspira profondément. Il sentait encore le parfum discret du marché, comme un mélange de cire, de fleurs fanées et de poussière lumineuse, un parfum que son esprit associait désormais à la paix. Il s'arrêta près d'une fontaine ancienne. L'eau coulait doucement, presque imperceptible. Il plongea ses mains dans le bassin et la fraîcheur l'enveloppa aussitôt. Il resta ainsi quelques instants, les yeux fermés, respirant la nuit. Ses épaules s'abaissèrent encore, ses bras se relâchèrent, et il eut l'impression que la lumière intérieure s'accordait au murmure de l'eau. Il reprit sa marche, traversa une petite place déserte. Au centre, un lampadaire projetait une lumière dorée, fragile. Il s'arrêta un instant sous cette clarté. Elle paraissait différente de celle de la sphère, mais il sentit pourtant un lien secret entre les deux. Comme si chaque lumière dans le monde réel lui rappelait désormais la lumière intérieure qu'il portait. Un chat gris surgit d'une ruelle voisine. Il s'approcha doucement, frotta sa tête contre la jambe d'Adrien, puis repartit en silence. Adrien sourit. Chaque signe, même minuscule, lui paraissait chargé d'une tendresse nouvelle. Il comprit que rien n'était banal, que chaque geste, chaque souffle, chaque rencontre portait en elle une étincelle invisible. Il reprit son chemin. Ses pas l'amenèrent vers un pont de pierre qui traversait une petite rivière. Il s'arrêta au milieu
posa ses mains sur la rambarde et resta là, immobile. L'eau coulait doucement en contrebas. La surface miroitait, reflétant la lune et quelques étoiles pâles. Adrien ferma les yeux et laissa la fraîcheur de l'air glisser sur sa peau. Le marché lui revenait par fragments. La fiole argentée et son chant inventé, le voile bleu et sa rivière intérieure, l'étincelle dorée qui avait ramené un souvenir oublié, la sphère surtout, et cette certitude d'un cœur apaisé. Il sourit doucement. Tout cela, il ne pouvait pas l'emporter comme des objets, mais il le portait en lui comme une mémoire vivante. Il ouvrit les yeux et observa l'eau. Le courant avançait lentement, patient. Il se sentit semblable à ce courant. Il n'avait pas besoin de presser le pas, ni de chercher à devancer quoi que ce soit. Chaque chose viendrait à lui au bon moment, comme les étoiles qui apparaissent une à une dans le ciel. Un souffle léger passa sur le pont. Il ferma les yeux encore une fois et inspira profondément. Ses mains se détendirent sur la pierre froide. Son dos se relâcha. Tout son corps s'accorda à ce souffle, comme une note juste dans une musique silencieuse. Quand il se remit en marche, la ville paraissait encore plus calme. Les ruelles se succédaient, mais Adrien ne se perdait pas. Chaque pas le guidait, comme si un fil invisible le ramenait vers lui-même. Il ne cherchait pas d'endroit particulier, il avançait simplement, porté par la lumière qu'il sentait battre dans sa poitrine. Au détour d'une rue, il aperçut au loin la façade de sa maison. Elle se découpait dans la nuit, simple et familière. Il ralentit encore, il n'était pas pressé. Le marché s'effaçait peu à peu de ses sens, mais il restait une trace, stable, intime, qu'aucune brume ne pourrait effacer. Il pose une main sur la poignée de la porte. Le métal était froid, mais la chaleur de sa paume lui rappela aussitôt la lumière intérieure. Il inspira profondément, laissa son souffle s'apaiser. Il se tenait sur le seuil, entre deux mondes, la ville ordinaire derrière lui, la maison paisible devant lui, et au milieu cette lumière douce, logée dans son cœur, qu'il n'oublierait jamais. Adrien franchit enfin le seuil de sa maison. La porte se referma doucement derrière lui. La nuit, à l'extérieur, restait calme, mais il portait désormais en lui une clarté qui ne s'éteindrait pas. Il posa ses affaires près de la table, traversa lentement la pièce, puis s'assit un instant près de la fenêtre. Dehors, la ville reposait encore, paisible. Les façades, les toits, les lampadaires semblaient dormir sous le ciel clair, et lui, simplement assis là, se sentait en accord avec cette sérénité. Il ferme les yeux, la lumière intérieure battait doucement dans sa poitrine, stable, rassurante. Chaque souffle descendait plus profond, chaque pensée s'effaçait comme une étoile qui s'éteint à l'aube. Adrien sut qu'il n'avait rien perdu de ce voyage. Le marché reviendrait à chaque fois qu'il en aurait besoin. Il n'aurait qu'à fermer les yeux, respirer lentement, et la clarté intérieure se rallumerait. Un sourire étira ses lèvres. Il se laissa aller contre le dossier de la chaise, puis allongea sa nuque, ses bras, tout son corps. La nuit, paisible, veillait sur lui. Le silence vibrait doucement, semblable à une berceuse. Si tu as aimé cette histoire, tu peux revenir à chaque fois que tu en ressens le besoin. Elle sera toujours là, comme une lumière fidèle. Et si tu veux d'autres voyages comme celui-ci, abonne-toi à cette chaîne. Ainsi, chaque soir, une nouvelle histoire pourra t'accompagner vers le sommeil. Alors maintenant, laisse tes yeux se fermer doucement et laisse-toi porter simplement vers le repos, vers le calme, vers un sommeil profond et réparateur. Je te souhaite une très bonne nuit et de merveilleux rêves.